tabuk kisah oro Facebook live fainani nangka tamhnoi salni romoi lomoi tongmani bithirok ta chawi tongo haifano tini covid test lai nimani covid positive ka engkai amoni bagoi ang jotono koinan mujungo thangnai salni romoi je borok ani gana gini faika tai tini phungrogo je borok phai malai thangka covid test khlaimani sakang jottoni phaising ang koijago je angmai malai kha o salnuyo jottono kisa covid test khlai jadi hinayani koimu tamni ba haya kaisung saimiya sabo tamung tongno abuni bagai jottono na ani koimu covid test khlai na jabaidi abono ani koimu jottono kam kurung tongdi jottono covid nai haksalo tongdi jottono kam kurung tongdi asukno hambai